Eh, Yuang. Ka mano se? Sadang baiko, Bang. Ayo lah banyak basiang kito. Ayo dak basiagak dek banyak bairo tu. Iyo, iyo, iyo. Tali, tali, buka tali, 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 tali. Nah, nah. Eh, capek. Dah. Jo, jo. Deh, dek apo Sutan tingga marajo? Ko, lah kanai tangan lo dek urang. Siapo nan manangani, eh? Tu nan dak tahu. Eh. Dak betu doh. Malin, Medan, anta lai ka rumah Mak lu. Aden jo Malintang, pai ka rumah Mak Pono Manih. Adeh, bialah. Den agiah tahu yo lah Mak Pono Manih lu. Adeh, dak bagayo tu. Capeklah, Malintang. Assalamualaikum, Tek. Assalamualaikum. Tek. Waalaikumsalam. Iko, Tek, ah, Sutan nyo tangani dek urang, ndak tahu siapo nan manangani tu. Deh, dek apo ngko nak? Kok badarah-darah mangkuang? Bao masuak urang. Pedih, Tek. Deh, alah, Nak. Ado-ado se nan tajadi pe ang, Nak. Siapo urang nan manangani waang? Kok bantuak iko bana parasaan waang ko, Nak? Kini basaba se Etek lu, Tek. Sutan dak ka bagai-bagai juo doh, Tek. Kini dak baitu doh, Tek. Ari dak lah malam. Kami baliak ka rumah lai. Iyo, Medan. Malin, tarimo kasih banyak lah maanta Sutan ka rumah. Iyo, Tek. Lah, Medan. Lah. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sakik, Mak. Sakik ketek. Apo nan tajadi, Sutan? Kok sampai nyo tangani dek urang? Babuek salah apo kok, Sutan? Kok babuek salah, raso lai indak doh Sutan ka urang doh, Mak. Siapo nan manangani Sutan? Ndak tahu doh, Mak. Inyo barampek nan maambek Sutan baliak dari surau tadi. Indak kok nampak rono urang dek Sutan? Ndak ado nampak doh, Mak. Inyo mungkuihnyo lampok pakai kain saruang. Ndeh, mode iko lo kok iduik bansaik, Nak. Ado-ado se urang nan banci ka awak. Sanang dak baiak, susah dak elok. Ndeh, dak buliah mode itu doh, Mak. Mungkin lah cobaan dari nan satu nah, Mak. Iyo juo nah, Sutan. Balaloklah badan Sutan dulu. Ari dak lah malam. Bako tahu lu adiak Sutan ko. Jadi, Mak, lalok Sutan dulu. Lah, Sutan. Eh, tunggu dulu, Marajo. Lah alun ka lalok Mak Pono Manih ko, eh? Biaso, kok mode iko lah lalok balau mah. Antu baa dek kini? Ka pai juo ka tampek Mak Pono Manih apo idak? Dak baitu doh, Malintang. Bisuak lai awak lai ka pai latihan basilek yo. Bisuak se lah awak ka bang ka Mak Pono Manih. Ah, iyo, Rak. Bisuak se lah kok baitu lai. Ah, ndak baitu doh. Baliak awak dahulu marajo ah. Adeh, sobok se sini masuak lai. Deh, lah. Ah. Alah. Baduduak jo rancananyo jadinyo. Baa nan buek patang, nan disuruah patang? Lah jadi kali karajoan? Kok itu jan ang pikia dulu lai, Gindo. Samurah mambaliak talapak tangan dek kami tu. Kan lai ampue. Eh, waang. Kok soal bacakak, yo ampue dek kami. Kan lai dak kedo no kan? Oh, idak, Gindo. Yeh, dek kedo, ah. Eh, paja tea ulih ko. Eh, bapu. Labih, labih. Apo? Tuan kalian karambia? Eh, karambia? Yang bali ah? Baju di polong langsung ambiak gulo. Pi bali karambia tadi. Anak. Anak. Batua bana kami kato urang Gindo. Mungko kami lai kami lampok jo kain saruang, tu lari kami langsuang. Indak lo mungkin ka picayo urang raso kami tu. Tanang se lah. Ra, Ra, Ra. Iyo. Kok itu aman se lah, Gindo. Kini awak rayuan saketek dulu. Pai manangguak awak lai, Gindo. Untuak mailang suntuak Gindo itu bagai. Baiklah. Ayolah, Gindo. Lah, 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 lah. Yah, Ijah dapek kaba kalau Uda Sutan ditangani dek urang, Yah. Dari siapo Ijah dapek kaba? Nan ka bana-bana se lah mangecek. Iyo, Yah. Ijah tadi mandanga di tapian kalau Uda Sutan ditangani dek urang, Yah. Jadi, Ijah ka mintak izin pai mancaliak Uda Sutan, Yah. Ayolah, elok-elok di jalan. Aisyah? Aisyah? Iyo, Jah, ado apo? Kawani Ijah pai mancaliak Uda Sutan lah. Jadi, Jah. Eh, Ijah ngah? Ka pai ka mano, Ijah? Iyo, Uda. Ijah ka pai ka rumah Da Sutan, Da. Pai mancaliak Da Sutan sabanta. Mangapo ka rumah Sutan, Undu? Indak kok dapek kaba, Uda, kalau Uda Sutan ditangani dek urang patang malam? Indak tahu Uda doh, Jah. Ah, indak tahu Uda doh. Indak. Kok baitu, dek lai basobok juo awak, ancak pai Uda jo Ijah pai mancaliak Da Sutan. Ah, jadilah, Jah. Assalamualaikum, Tek. Tek. Oh, Tek. Waalaikumsalam. Eh, Ijah mah. Masuaklah, bawa kawan Ijah masuak ka dalam. Iyo, ayo, Tek. Siti, tolong buekan uni-uni ko jo Uda tu aia sabanta lah. Jadi, Mak. Jan payah-payah lu lai, Tek. Eh, indak doh, Nak. Baa kaadaan Uda Sutan kini, Mak? Alhamdulillah, lai ndak bagai-bagai juo doh, Jah. Cuman luko-luko saketek se nyo. Syukurlah, Da. Kan lai lah barubaik Uda. Alah, Jah. Dari mano Ijah tahu Uda dapek musibah? Ijah dapek kaba angin, Da. Mangkonyo Ijah turuik Uda ka siko. Oh, baitu, Jah. Iyo, Da. Lamo lai ko, Jah? Uda dek ka ado paralu jo kawan-kawan, Jah. Kok ado paralu Uda jo kawan Uda, baliaklah Uda dulu, Da. Ayolah, Jah. Uda kok itu babaliak lu. Sah, Tek. Eh, minumlah Gindo dulu. Beda, Tek. Uda Gindo tadi lah baliak se, Mak? Iyo, Siti, lah baliak nyo. Kok baitu, minumlah aia lai, Ni. Iyo, Siti, makasih. Mak, minum, Mak. Mak, Mak, minum lah, Mak. Mak, aia ko untuak Uda Sutan se lai. Iyo. Bialah Ijah, Mak. Ayo, Jah. Minumlah, Da. Makasih, Jah. Ah, duduaklah Ijah jo Aisyah dulu yo. Amak ka balakang dulu. Ndak baitu doh, Mak. Ijah jo Aisyah iyo ka pulang lo dulu, Mak. Uda, Ijah pulang dulu yo, Da. Capek sehat yo, Da. Iyo, Ijah, Aisyah. Tarimo kasih lah pai mancaliak Uda. Assalamualaikum, Mak. Elok di jalan dih, Jah, Aisyah. Iyo, Da. Iyo, Mak. Sabalun kito latihan, ado nan ka Mamak sabuik ka kalian. Mamak dapek kaba baraso Sutan kanai tangan dek siapo nan nampak. Kalau awak tanyo ka Sutan, Mak, ndak tahu sia urangnyo doh, Mak. Dek awak nampak urang tu nyo pakai kain saruang, Mak. Atau ado kalian baniaik jahek, atau ado kasan nan ndak lapeh ka Sutan dek kalian? Indak ado doh, Mak. Ndak mungkin kami sajahek itu ka Sutan dek Amak doh. Iyolah, Mak. Iyo, Mak. Ndak ka mungkin doh sih, Mak. Alhamdulillah, kok lai-lai dak kalian. Ah, iyolah, kok baitu mulai kito latihan lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lai lah takah dek ang kamari, Sutan? Lai, Mak. Alhamdulillah. Lai lah mulai-mulai sehat, Mak. Ah, syukurlah kalau baitu. Ah, masuak ka dalam rumah sajo lu. Ah, iyo, Mak. Ah, iyo, Mak. Ka iyo, Yah. Eh, Uda Sutan mah. Iyo, Jah. Lah sehat, Uda? Alah, Jah. Minumlah, Da. Lai lah talok dek Uda Sutan latihan? Lai, Jah. Uda lai ndak pakai-pakai tu doh. Ndak baitu doh, Mak. Ah, dek lah sudah latihan, babaliak lah den dulu, Mak. Kok latihan iyo alah lah salasai mah. Cuma ado nan ka Mamak sabuik ka kalian. Oh, baitu, Mak. Ah, sarancak e Amak ka tangan se lah, Mak, supayo capek salasai, Mak. Ah, mode iko ah. 3 minggu lai, ado acara basilek di kampuang sabalah. Di antaro kalian, sorang nan ka Mamak bawo. Mamak manaruah harapan kapado Sutan jo Gindo. Kok baitu rancak bana lah, Mak. Jadi, basaianglah kalian sacaro elok. Jadilah, Mak. Kok baitu lah ka kami samo-samo usahoan lah, Mak. Kok dek kami antaro Sutan jo Gindo, Mak, ka kami samo dukuang juo dulu, Mak. Iyo, batua lah, Mak. Kalian di siko, nan ka kalian pakai, saciok kalian bak ayam, sadanciang bak basi, sailia samudiak, saiyo sakato kalian, sapijak salangkah kalian. Tu nan dikatoan kalian sapangguruan. Ka lai paham kalian? Lai lah, Mak. Lai, Mak. Ah, itu nyo tu. Ah, tu kok nak baliak, kalian baliak dulu. Ah, iyo deh, Mak. Iyo, Mak. Baliak kami dulu. Kami antar dulu, Mak. Ayolah. Nah, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, untuak sore kini sampai di siko pangajian awak. Awak tutuik dengan mambaco Sadaqallahul Azim sacaro basamo-samo. Mambaco Sadaqallahul Azim, awak mulai. Nah, adiak-adiak buliah pulang, basalam jo kakak-kakak awak. Sutan, lai takana apo nan sabek dek Mak Pono Maneh patang malam? Nan mano lo, Mak Len? Tantang acara silek di kampuang sabalah tu, Sutan. Oh, masalah itu. Masalah itu lain lah, Mak Len. Bapo tu, Mak Len? Kok dapek dek kami yo, ang jo nan tapiliah dek Mak Pono Maneh, Sutan. Iyo juo nah, Sutan. Kok Gindo ndak mungkin doh. Parangainyo se banyak urang yang ndak suko di nagari ko. Kalau masalah itu, Malintang, Malin, bia Mak Pono manantuan. Mak Pono tantu siapo nan ka nyo piliah nah. Iyo dak, Sutan. Tapi kan awak samo tahu se parangai Gindo. Kalau inyo yang tabao, yakinlah cabuah nan ka tibo bekonyo, Sutan. Indak buliah awak pikia mode itu doh, Malintang. Walaupun inyo mode itu, inyo pasti pandai lo manjago namo baiak Mak Pono Maneh no mah. Kok lai dek Sutan, kok indak bapo? Kok kini awak bapikia elok se dulu, Malin, Lintang. Kok baitu bapo juo lai dek Sutan. Nan kami yo barok waang jo nan nyo bao dek Mak Pono Maneh. Kalau soal dari garakan silek, waang labiah manguasai dari si Gindo. Iyo nah, Sutan. Tarimo kasih atas dukungan Malintang jo Malin. Aden lah salamo itu latihan jo Mak Pono Maneh. Baa kok dak den nyo buek? Bapo kok urang baduo tu nyo buek, Sutan jo Gindo? Aden harus bisa mamacah urang baduo, den adu bana baduo ko. Eh, eh, raso-raso ado urang malinteh situ di tanah. Parasaan ang se. Ndak baitu doh. Ari dek lah sanjo, rancak babaliak awak dulu lai. Lah, kok baitu, Sutan. Lah. Malin. Lah. Gindo! Oi, Gindo! Apo, Dang? Ado nan ka den sabuik jo Gindo, Setia. Sabuiklah. Iko ah, masalah pai basilek ka kampuang sabalah. Tantang Gindo jo Sutan. Apo hubungannyo jo Sutan? Patang malam dak sangajo dah awak mandanga doh. Apo? Ado den nyo sabuik? Iyo, si Sutan jo anggota e manyabuik-nyabuik Gindo e. Masalah apo? Inyo nak mambuek Gindo tasisia di mato Mak Pono Maneh. Apo? Buek den tasisia? Iyo. Paja baruak. Tanang, Lang. Bia den buek paretongan jo nyo. Apo bana mukasuik paja tu? Tarang, mari kalian lai. Capeklah. Woi, woi, jo, jo, jo. Kalian lamo bana kalian. Pi balatiah tu. Kini awak cari si Sutan. Dak jaran dek nan patang tu. Apo? Awak tangani nyo. Tulah. Usah dipajaleh kato-kato Gindo. Soal manangani, bia kami. Woi, baruak. Pai lai. Ka mano lah ko? Capeklah, Jo. Lah. Lah, lah, lah.